Good morning, comrade. Hey, Samuel Lwara. Wakuti Miss Ari Trump chirabuso bwino wakamaka kuchotsa misonkho ija. Amene ni kuchotsa chithandizo chija. Komanso tifufuze kuti malawa isakhale azifunse kuti misonkho imene timadula muno imapita kuti imagwira ntchito yanji. Ndiyebe pali nkhani imeneyo ndiye palinso nkhani inaso yokhudzana ndi alliance ku UTM nde zambiri wakunena yekha muno wake Samuel Lwara nde let's just Yes, comrades, good morning and how are you everyone? Mwasuka bwanji, mwasukira bwanji. Comrades, choyamba nsana iwale. Ndingoyankha hapo wina wake pa group pena pake. I think I saw somewhere. Akunifuna kuti Lwara za alliance bwanji mukuti bwanji. Comrades, ngati mukamba za alliance ndiye timkupa democracy yanu yaku Malawi. Whoever is talking about alliances to remove its MCP mboma ndiye timkupa democracy. Ineyo campaign yanga it is democratically based. Ineyo campaign yanga ya democracy, promoting democracy in Malawi and the rule of law. Bas, I'm campaigning for good governance under democratic principles. Sini mango pa campaign ya blind ngamena upangira zipani zinazo campaign akula kulena. Ineyo campaign yanga ya democracy. I understand what democracy means. Democracy ndikaendesere kaboma with collective efforts, not joint efforts. No, alliance is a joint effort, which is not democracy. Koma collective efforts, the democracy. Tima sanga msogori yemwe kuzothandiza ziko latu. Timaona kaendesere kaboma, sitimaona kaendesere kachipani hai. Koma democracy imayambira kuchipani. So when you talk of alliances, for example, UTM inapita convention kunali ma candidate 4 omwe amapikisana pa mpando wa president wa UTM. MCP went to convention, the leader of that party was only endorsed. DPP went to convention, the leader of DPP was only endorsed by his party members. Pamene ku UTM kunali chisankho chachoti chinaoneka kumaso, anthu 4 amapanga campaign before going to convention. Pamene zipani zina zisogolera sanapanga campaign across the country, kumaona ma members achipani yawo kuti akavotera convention, they were only endorsed. Now when we talk of alliances, mupanga bwanji alliance ndi chipani chomwe asogolerawo azipani zimene anangopangidwa endorse. Pamene chipani cha UTM kunali competitive election amapikisana, MCP anangopanga endorse. Then how can a party that only endorse the leader ndi chipani chomwe chinapanga campaign anthu asogolera kanapanga campaign ku chipani through ma committee yawo ndikavoteredwa ku convention? How can you work better? Wanzeru ndi ndani? Chipani chomwe chinapita convention just to endorse a leader ndi chipani chomwe chinapita convention after kupikisana akuluakulu pa mpando wa sogolo wa chipani meno. Chipani cha nzeru ndi chiti? Obviously it's UTM. UTM has shown its powers and virtue of democracy. Pamene zipani zina sizinaonse democracy, ndiye munthu wangosankhidwa by party members kumpanga endorse ndi munthu yemwe waenda process nanenapo kabambe image their winner amongst the 4 candidates. Pamene Chakwera was only endorsed, Mutharika was only endorsed. How can these parties work together? Akuagwira bwino ntchito bwanji? Because already the dynamics of democracy in UTM, they are higher than the dynamics of democracy in this party amene anangopanga endorse asogolerawo. So munthu wina angomutuma saziwa china chilichonse basi pitani ukoko mukagwire ntchito yakuti ayi. Ntchito timaonera ndi mmene munthu uja wayambira kugwira. Kabambe sanampange endorse UTM. Kabambe was elected by the people, was voted by the people kuchipani kwako. Pamene ena anakhala endorse. So how can you work with someone yemwe anakhala endorsed and someone yemwe anamusankha bwinobwino? Tinaona Kabambe campaigning across the country. Tinaona Patricia Kariati campaigning across the country. Tinaona Nkambala campaigning across the country. Tinaona Matthews Mtumbuka campaigning across the country. Au consider convention. Pamene ena they were only sitting in their homes. Ena nali page house, ena nali ku Paris. Kubango khala basi the chipani kungowapanga endorse. Kupita convention among kasankha maudindo ena ndi ena omwe amaona kuti they can feel them. Of course maudindo wa chipani sitingaya achule kwambiri ya. Chwa kumakhala madiru makatangale machani. Even msogoleriso wapangidwa endorse uja amakhala ndi choice
kwauza anthu whom to vote for kuti mukansankhira wakuti mukansankhira wakuti nasi ampanga endorse because when somebody is endorsed ndeti mwampasa mphamvu zonse za chipani. No, if the moment a leader is endorsed ndeti mwampasa mphamvu zonse za kuchipani. Akhoza kunena kuti iweyo ukalowa boma ukandibere ndalama, iweyo ukalowa boma ukandiphere uje, iweyo ukalowa boma ukandimangire Samuel Lwara. When you endorse a leader, koma munthu mukamusanga democratically, anthu aja amusankha aja musogolero uja akamana akwisa ali ndi mphamvu zopita ku convention ndi ukamuchosapo. That is what UTM is standing for today. Ndeti kamapenga UTM ndikumaona zimene zizi, ena mwina simukuona, mwina kuona zimene zizi. Ine ndikuziwa kuti kabambe ngatangala kwise kupanga chiganizo kuchipani kapena kupanga chiganizo ali mboma ajana mvotera convention aja ali ndi mphamvu yokamchosa olokamzuzula olokamulangiza. Pamene mkampanga endosi munthu simngakamzuzule. That's why Chakwera ndi APM akule analephera kuyendesa boma. DPP kulephera kuyendesa boma tukanangopanga endosi Peter Mutharika. Ndoti aliyense wa kuchipani is silenced. Palibe munthu amene angapange rise against munthu kuti chipani chonse champanga endorse without a vote. Pamene kwa UTM kuli mwayi kabambe kamazala kwisa tizauza committee feyo ina committee go kakumaneni international convention na secretary general kani pasi go back to convention kabambe akulakisa kwendesa boma 10 mkamchosepa usogolo wa chipani basi asakhale so pa usogolo wa chipani chifukwa anaenda mndondomeko woyenerera kuti kabambe awine ku convention. So when you talk of alliances, ineyo ndimaona zimene zizi chipani chomwe changopanga endorse musogoleri ndi chipani chomwe anthu anachita kuvota a committee iyeyo ndi kukhala wina sichingagwire ntchito ndi chipani cha msogoleri mwana ngompanga endorse. Mwina mwaziona zimene, you know what I mean, Malawians comrades. Nthawi tafika tionesese mphamvu ya democracy. Osamangoti basi endorsement. Endorsement is part of dictatorship. Kungompasa munthu mphamvu or last born kungompasa ufumu chifukwa kuti ali ndi makobiri pabanja msamakhala bwino ya. That's why even ufumu wachikuda amati nyumba yoyamba ndiye muzikhala ufumu. So what I'm trying to say, comrades, about alliances, you cannot make an alliance with parties which only endorse their leaders. Pamene chipani cha UTM chinapita in a good electoral process kuyamba kuchipani when they were going towards campaign. So Kabambe is the only, is a head of a party, is the leader of a party that really practice democracy of collectiveness. That's it. So now I my endorse muntu wapanga endorse angagwire ntchito ni muntu yemwe anasankhidwa convention unless chipani chipitaso ku convention. Koma I don't think that Kabambe can work better ndi azisogolera zipani zina omwe anango apanga endorse sizingakhale bwino ya. So already kungoti mwapanga convention ya bwino ndeti niyo mwakwera kale mwamba. So issue of alliance tentisi hapo hii non-starter. Chipani chomwe kuli democracy. If Malawians you want to test democracy mufuna mone zipaso zabwino za democracy, join UTM bas. Ena ama endorsement wasakuthandiza. Endorsement is a sign of laziness. It's a sign of weakness. It's a sign of nowhere. The endorsement munthu akapanga endorse ndoti walephera angokukokera munivese bidubula ya Malawi. So issue of endorsement here is non-starter. Ife watu ndi Kabambe yemwe anasankhidwa convention ya pamwamba komwenso anachita practice achipani cha UTM democracy yooneka than any other party in Malawi. UTC up. Coming to this Donald Trump issue, the USAID ku Washington kapena New York achosapo aseka office ija imatithandiza munkhani zambirimbiri zitukuko. Ineyo I support Trump for doing that. Chifukwa azungu kumalawi kuno ndi akhala kutilangiza in and out. Ena kumasha kupita maiko akunja American government sponsoring timabungwe tochita promote democracy, teaching us Malawians about good governance under democracy. Koma Malawi sitinamvera. Azungu paokha intelligence ya ku America yakhala kubwera ku Malawi kuno, intelligence ya maiko a German, Britain yakhala kubwera ku Malawi kuno kuzaona mmene ndalama zawo zikumwazikira. Amalawi pamwe tinalakwisa kwambiri ndi apapa. Asagolo yamene tinayika mboma anapanga mistake. Ndalama ya misonkho yathu isakuyiwerengera amangoba basi ya misonkho yathu.
ndalama imene maoneka igwira ntchito inali ndalama ya aid kapena magrant amene timalandira mayiko akunja. Koma ndalama yathu ya msonkho mpaka panopa ola chakwera sakuyendesa bwino ayi. Makamaka ndimamva chisoni zathu ma civil servants, maphunzitsi, manesi onse ogwira ntchito mboma kapena omwe amagwira ntchito madera osiyanasiyana makampani koma amayendera malamulo a dziko. Every month amadulidwa msonkho. Kwa msonkho imene amadulisa misongo imene amadula aja kumasalere kwauja taonani ikumapita kuti inangopangisa mtalika kuchuka nayo ndi nkhani yakuba, ikupangisa chakwera kuchuka ndi nkhani yakuba. Ndalama yathu ya misonkho kumalawi kuno amalawi nonse palibe chimene mapanga apart from going straight kwa anthu andale. Palibe chituko mukati muone misonkho kumalawi kuno kuyamba 1994 anthu ambiri anabedwa ntchito, anthu ambiri takhadudu ya misonkho muzintchito zathu. Koma msonkho wa kumalawi siumaoneka pamene umalowa ayi. It's nowhere. Tikaona chitukuko kapena tikaona mankhwala abwino chipatala imakhala aid from your America, German, Britain kapena ku Europe. But not ifeyo tokha Malawi, even to manufacture our own companies. I mean, even to come up with our own companies, pharmaceuticals akulu manufacturing pharmaceuticals. Bwezi Malawi tikupanga mankhwala tokha ndi ndalama yathu ya msonkho, koma sizimachitika zimene zozo. Chwa ziko lonse imayenda bwino ngati skulu ziliko zabwino, ngatinso nkhani ya za ukhondo kapena za chipatala, Ministry of Health yakhaliri bwino, ziko limayenda bwino. Koma ndalama yathu ya misonkho kunoko palibe pamene mungaloze kuti ndalama imene takhati kukhoma kwamba 1994 kuzafika leloli yapanga ichi, palibe. So American aid ineyo Trump I support him kuchosako chabe aid tione kodi ndalama yathu ya msonkho ipita kuti. Chiwa panopa tikamba kuti tiwale za aid izo tiyambe kuona ndalama zathu anthu akuba mboma tikagwira tizamangadi zenizeni. This is the time to clean our governments. This is the time to overhaul our governments. Misonkho yathu kumalawi kuno every day kumalawi kumakoma msonkho. You can see the figures that MRA is getting kuma katundu obwera kumalawi kunoko. Komanso mkati muone taxpayers UN akutidula ndalama zambiri kuma salaries. Ndalama zone zimapita kuti. Zimapita kuti ndipo zimapanga chani. So aid ija imatipimba. Even I wish Chinese aid nayo aseke kai. For 5 years Malawi tisakhale ndi aid. Tikhala anthu anzeru tiyamba kupanga zinthu zathu ziziyenda. Koma ngati tikudala aid Trump wachita bwino kwambiri because kumeneko ku America ndalama imene timadiya ku America ija amasonga ndi anthu aku America ndi msonkho wawo. Ukasefukira ndi amatipasa. Nanga ifeyo kunoko ku Malawi msonkho wathu umapita kuti. You can't show. Anthu akalowa mboma basi timangova nkhani yakuba ndalama. Billions of kwaches, trillions of kwaches kumakhala kuba. Chwa mazo ati kuli aid. Ati kaba ndalama azungu atipasa ndalama. Trump nthawi imene jakuti yatha. Amalawiso ambiri munomo ganzo la Trump tikulisapota. Ngakhale inde ndizofoka zina ngati kumankhwala anzathu amoyo. Komabe ine I like the idea. I support Trump on this. Dinane naso kale 3 months Trump wants to test Africa. Kodi ku Africa pa 3 months likapanda kwapasa ndalama azipanga chani. So Trump wadita yaya afuna aone chikuwa to make America great is to make other countries great as well. Akuziwa Trump when he says making America great, so the America can get great without helping poor nations. No, come poor nations must also strive on their own to make ends meet. That's it. So Trump wakuta yani koma musinthe muonese koma so ni ovota ntakubanu afuna kuone kodi mmavota bwa. How do you choose leaders? Michael Sauka. Mmavota bwanji. So kuvota kwa bwino ndikumene kumapangisa boma lizenda bwino. Osati kuvota kwa ma endorsement. Aye. So it's up to everyone in Malawi. It's not only government that is not sleeping. Even my political parties, opposition parties, you must also get strong. Chifukwa chani mufuna mulowe boma. What are you going to do? Ndalama za misongo ya Malawi. Just imagine akula. Muphunzitsi wa kumizi amalipira msongo every day. Koma kulibe bridge. Amachita koloka mazi ngati sakhoma msongo kuboma. Azungu veja kuziona. So comrades Malawians, this is what you have to know. Tisadane ndi Trump ya tenti dane toka ndi ulesi watu. Kodi ndalama yathu ya msongo imeti mapeza imapita kuti. Amadi andi ndani.
swa cement timapanga muno Malawi, bulima bricks tikoza kumba muno Malawi, tikoza kupanga toka misewu ndi ndalama yathu ya msonkho ngati tili anthu okota ziko lathu, koma edija imatipimba kumaso. Tione tikhala bwanji 3 months without aid. Tipanga tiona Chakwera ngati ali ndi nzeru, ngakhale nzeru alibe Chakwera, mulibe yetu nzeru. Even na APM atati adene kuti aliwaso boma, he can't change anything, alibe nzeru anthu amenewo. So comrades Malawians, ndapereka zisazo zambiri, kasankhidwe ka convention ndi mmene aid kulibire. So Malawians, comrades, this is my position today. Tisadane ndi Trump, koma Trump watipasa mphamvu. Aliyense Malawi ayenera kulondola kumene kumapita msonkho wake. Ogwira ntchito aliyense azifunse payekha. Kodi msonkho mmene mapereka uboma amapanga nawo cha? Chomwe kapita chipatala kulibe mankhwala. Munthu upereka msonkho mphunzitsi, a civil servant, you pay tax to the government. Umapita kunyumba ndi kandalama kakang'ono chifukwa kuti akuchosako msonkho. Koma ukapita kubomako kulibe chilipo. Msewu kulibe. Nyumba yokhala yabwino kulibe. Chilichonse ndiye kukhala ngati akapolo mziko mwathu momwe. Tiyeni Malawi tizuke, tisankhe anthu omwe azationese kumene kukupita msonkho wathu. Maboma ena mbuyo musanationese kumene kumapita misonkho yathu. Amangoba tikamadya bwino timangodya ola mtukula pa khomo amapereka na mayiko akunjatu. Siyotenga ndalama yathu ya msonkho ya Malawi. Ndalama yathu ya msonkho ya Malawi andalewa akungotibera. And we don't want that. And each and every Malawian must be accountable for that. Ndalama yathu ya msonkho ya Malawi kumapita kuti ngati azungu chosako thandizo lawo, ifeyo ndalama yathu tilibe, tilinayo ndalama. We have got Malawi kwacha. What do we do with our Malawi kwacha? Zonse zofunikira zimene zathu amalemera nazo mayiko wakawo tilinazo kuno, nyanja zabwino, siku desert iti ku Malawi. We have got fertile lands, we have got colleges, universities, we have got people ozindikira. Koma chimatifuta nchani kuti ndalama yathu imene timakhoma ya msonkho ya Malawi imalowa kuti. Ndipo chimatheka bwanji kuti anzathu owa mboma amatibera ndalama ya msonkho yomwe timavutika nawo kwambiri. Anthu andale zambiri zawo salale zawo samaduda msonkho ya. Ndalama Malawi tizingokhala basi kumadyesa zisiru zitikazika mboma. No, let's rise up, let's wake up. Msonkho wathu wa Malawi panopa atiuze Achakwera kumapita kuti. Mwezi ukamata amatidula misonkho. Kodi msonkho meja ukugwira ntchito yanji ku Malawi? Ukugwira ntchito yanji? Mankhwala chifukwa chana kusowa muje mziko. 21 million people timakoma msonkho tonse. Mene ndikuona ineyo. Choti kagula chinthu. Msonkho umadulidwa. So comrades Malawians, let's wake up. Trump has just ignited the engine to roll, to start kicking. Tiyeni tifufuze kodi Achakwera misonkho yathu imene amatenga mwezi ndi mwezi amapanga nayo chani? What do they do with our taxes? Tiona bwino mmene achosa aid imene iyi. Tiyambe kuganiza Malawi aliyense payekha mwezi ukamata adidula misonkho. Adidula kodi ndalama yathu ya msonkho ya ku Malawi imagwira ntchito yanji? Nthawi yonse iyi kuyamba 1994 South Africa iyo ndalama ya msonkho wathu ikugwira ntchito yanji ku Malawi? Ngati simukuziwa musavotenso ya mungokhala pasi ninopusa. Amalawi aliyense azifunse payekha msonkho mmene madula umagwira ntchito yanji ku Malawi. Comrades, thank you. Good morning.